Hello guys, welcome back to my YouTube channel. To jirpo atum, Karbi alam pen jongsi nangtum arju ingtungduk pulo hedi press 1 dabai-e. Lapen abangke Tuliram Ronghang APHLC along chepokdun-etlo pu labangso alam komatsi kepost ma nephan nangthantha. Jongsi nangthanthe pulo hedi ne comment along tame hedi karjudunpo labangso alam aputhak abangke. To lasi jirpo atum, pini alam arjan along abangke hedi mix content lapen viral video lapen ke mix content me ma heno ma lapen ke viral video ka-upload-dun me ma heno ma labangso alam aputhak ne nangtum aphan hedi nangthanponji kangtung do. Lasi hedi nangtum labangso alam arjan kecheng pen kejut an lang pajut iknon pusi neli ahin pen aphrangsi abang hedi kadokave rat aphan pusitame hedi choningrilo. To jirpo atum, non abangke hedi mix content pu abangke nangtum pusitame chinilo bo lapen ke mix content pulote a-channel along la prekjam prekjam a-video pusitame hedi upload-dun ret, lason aphansi hedi mix content lo. Lapen abangke mix content ka-upload-dun me ma heno ma abangke ne nangtum aphan nangthanponpo dei. Mane nang-channel abangke kaike abangke nang vlog video abangsi upload vetlo lapen ke nang audience atum ta vlog video kelang abang aning hang-olo nang vlog video abang. Sita nang abangke kopiloma hala viral video abang thekdunlo, hala viral video abangke view abang dopik amat, halaso a-viral video a-clip endundet amat nang-channel along abangke cha-upload-dundet hala viral video si pulote nang-channel along abangke arnisi abangke lake hedi problem dokok labangso a-video ka-upload pen abangke hedi. Athema nang audience atum abangke nang vlog video abangsi kelang aning hangronglo. Sita nang abangke kopiloma kamatha hala viral video abang ta hedi upload-dundet pulote hedi nang audience atum abangke dak ke ulta phulta etpo lapen ke nang-channel pusitame hedi labangke hedi ulta phulta etpo alam abangke. Nang next video ka-upload pen abangke viral video ma ka-upload nangji mate nang vlog video ma ka-upload nangji lapen ke nang audience atum ta hedi kelang abangke komchetpo labangke hedi. Asapso hedi la view abangke down-detpo, lasonsi down chetchetpo. Lasi hedi mix content abangke hedi upload-ledet si me alam abangke. Halahai pini la viral video pulote viral video abangke hedi view abangke dopo. Sita halahai abangke itum langdun nangne, nang-channel along kosonsi view kapalong ma la hedi hala abangsi cheklem nangpo alam. Lapen abangke viral video ka-upload atum le belek dolo, hala viral video ka-upload atum abang hedi upload vet nang halatum abangke. Lasonsi penang an atum abangke hedi son do-o. Adhok atum abangke pini la video album lahai selampo sita ka-upload-dunji abangke mix content la viral video lahai ta hedi upload-dun ret ti alam abangke. Lasi hedi neli ahin pen kachoningriji kangtung abangke lalo, isivet a-content mate isivet si hedi damvet nangji pu alam abangke ladaklo. Jongsi damjamlo pulote hedi labangke hedi channel abangke hedi grow gre, labangke hedi anuttin anuttin a-channel pusitame hedi grow gre labangke. Jongsi damjam pulote hedi, asitin a-video ta upload-dun jam pulote hedi channel aphan ke grow-ji aphan ke un-e labangke hedi. View abangke do thaipo sita viral video ke kopiloma viral video ke mantune mantune pensi ka-viral chot. Kare nam juli jirpo atum dei. Mantune mantune pensi hedi ka-viral chot labangke hedi viral video abangke. Lapen abangke regular kelonglelo viral video pulote hedi arnivang kelongle. Halasi hedi viral video ka-upload-dun abangke me ma heno ma pu adim abangke viral video ka-upload-dun abangke isi pen pudam pulote hedi risk pik la viral video ka-upload-dun abangke. Jongsi nang viral video abangke upload-dunlo lapen abangke hala ka-viral atum abang mo kopine pulote hedi lake nangtum aphan nangneppo labangke. Hala ka-viral atum abang kopine pholok mate kopine chemandet pulote hedi nangtum aphan lake nangkeneppo labangke 100% lo lake nangtum aphan nepvekpo labangke. Lasi hedi viral video ka-upload-dun abang ta hedi chere chetchet nangji kadokave rat pusitame dei. Pholoklo amat lake laso abang jongsi upload-lo pulote ne view longdunpe pu kamatha hedi labangke hedi itum mathadun nangne labangke. Nang-channel along hedi cheklem pamelo pulote hedi arnisi ke nang-channel aphan pusitame hedi rat atum hedi nangchinipo, nangphan pusitame hedi nangchinipo. Arnisi ma arnisi ke grow-dunpo. Lasonsi hedi klem nangji itum hedi. Lasi hedi pini alam arjan abang hedi pansi kangtonlo, kadokave rat aphan pusitame hedi dome thakme, kardom. Next video le aro itum chetong chupame nang dei ho.